Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini aku mau share sama kalian pengalaman anak aku ketika pilek sembuh tanpa obat itu pakai apa. Kebetulan malam Selasa kemarin itu tiba-tiba pilek yang memang bikin hidungnya itu mampet banget ya. Yang pertama aku olesin ini nih, Cesawil ini no more cold untuk anak 2-8 tahun. Ada 2 kategori ya, untuk bayi sampai 2 tahun dan untuk anak 2 tahun sampai 8 tahun. Ini aku beli sekitar 55.000 di Shopee ya. Nah, kenapa sih aku pakai ini? Karena yang pertama, aku dan suami itu nggak pernah membiasakan dikit-dikit minum obat itu loh. Jadi sebisa mungkin kita cari obat alami ataupun obat luar. Nah, ternyata aku nemu nih Cesawil ini. Aku pakai ini ketika anak aku masih 8 bulan. Cocok. Hanya beberapa hari langsung sembuh loh. Ya, dengan dia temani makan yang cukup, istirahat yang cukup, dan tentunya minum susu ya. Nah, ini tuh cara pakainya gampang banget. Nih ada di sini. Oleskan dan pijat lembut di sepanjang tulang belakang, dada, belakang leher. Jauhkan dari wajah dan hidung. Nah, cuman di area tiga area aja ya yang dipakai. Nah, kegunaannya ini bisa membantu meredakan flu dan batuk, meredakan hidung tersumbat, mengatasi susah tidur anak. Pernafasannya jadi lancar. Tapi malam Selasa kemarin itu ternyata gak cukup cuman diolesi Cesa aja. Nah, aku punya satu lagi nih temennya si Cesawil ini ketika anak aku pilek, yaitu Pure Kids Inhalant Decongestant Oil. Sini klaimnya melegakan hidung tersumbat. Ini aku beli kalau nggak salah 55.000 ya di Shopee, banyak kok yang jual. Nah, aku nggak beli tungkunya juga ya, jadi aku pakai sapu tangan. Di aturannya sih ini bisa dipakai dari anak 3 bulan ya, tapi aku belum pernah coba loh. Ini aku baru coba aku beli sekitar 5 bulan lalu. Nih ya kegunaannya, membantu melegakan hidung tersumbat dan melegakan pernafasan. Nah, cara pemakaiannya, anak usia 3 bulan sampai dengan 2 tahun 3-7 tetes. Anak di atas 2 tahun sampai dengan dewasa 8-12 tetes. Nah, aku pakai ini diteteskan ke sapu tangan banyak 8 tetes, taruh di sebelah bantal anak. Nah, per 30 menit aku tambahin lagi karena wanginya pun udah mulai berkurang ya. Takutnya memang gak efek gitu kalau misalkan terlalu lama. Alhamdulillah tidurnya nyenyak, gak kedengeran ngorok. Biasanya kan kalau misalnya lagi mampet kedengeran tuh tidur, terus pernafasannya agak terganggu. Sejak aku pakai ini ditambah ini gitu ya, jadi alhamdulillah tidur nyenyak, anak bahagia. Alhamdulillahnya lagi, hari ini sembuh, udah gak pilek, udah gak meler-meler lagi. Hari Rabu paginya aku kasih madu karena memang dia udah biasa dikasih madu ya setiap hari. Aku setiap pagi kasih 1 sendok teh madu. Nah, makan yang teratur, istirahat yang cukup, insya Allah sembuh. Ya ini sih tergantung pilihan orang tua. Tapi kan kalau aku lebih menyarankan kalau ada obat luar atau obat alami yang gak harus diminum obat-obat yang kimia kayak gitu, aku sih lebih rekomendasiin kedua ini dan ini tuh udah aku jatuh cinta banget ya sama mereka berdua. Sejak itu aku nggak pernah lagi pun obat, emang karena kan anak aku gak suka obat ya, yang nggak bisa minum obat
dia nggak suka obat, jadi aku pakai ini aja. Ini juga ya banyak kok, ada untuk penurun panas, bukan penurun panas ya, kayak untuk anak demam, imun booster, menghindari gigitan nyamuk, sama apa ya satu lagi, pokoknya dia banyak kok variannya. Lihat aja di Shopee, kalau enggak nanti aku tulis di description box ya aku beli di mana. Apalagi ya, apa ya, ya pokoknya kalau misalkan anak pilek, yang penting istirahat yang cukup, minum air putih yang banyak, minum susu yang banyak, insya Allah cepat sembuh. Itu aja, aku pun kayak gitu kok. Sekian ya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.